بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian yang kedua dari lima syarat-syarat sah sembahyang. Jadi syarat sah sembahyang ada lima. Yang kedua, yang kedua menutup aurat dengan sesuatu yang menghilangkan warna kulit. Nah, jadi setiap sesuatu yang menghilangkan warna kulit, nah, itu mampu menutup aurat. Jadi menutup aurat itu kada pasti lawan kain baju. Nggih. Bisa haja menutup aurat itu lawan tanah. Nah, jadi tanah itu beuntung ai termasuk sitrul aurat. Jadi at-turab min satril aurat. Sama itu, ulun ulang, at-turab min satril aurat. Tanah itu termasuk bisa menutupi aurat. Ulun paling sanang mun ada urang bahuma, bahuma, petani, nggih, anu sembahyang di pahumaan. Langkar bangat mun ada urang, ya kalo, bahuma gawian sembahyang di pahumaan, di entah. Jadi kadada alasan kada sembahyang, sakalipun sidin balicak tanah, kadada alasan gitu. Kadada alasan tuh. Anu guru ai, anu licak. Ingatakan sekali lagi. Tanah menurut kacamata kita igat. Cuma menurut kacamata agama, tanah itu kada igat. Ulun ulang lah, nih kita belajar ilmu nih. Jadi mudah-mudahan pikiran kita bukan menurut kita, mudahan menurut Tuhan. Menurut kita kada sekolah. Jadi tanah itu menurut kita, tanah itu kan igat menurut kita. Cuma tanah menurut agama, tanah itu suci. Tahur. Tahur itu kan sigat mubalaghah, maknanya tahir mutahhir. Buktinya kita mun kada kawa baudu, kita batayamum pakai apa? Pakai tanah. Berarti tanah itu suci dan mensucikan. Inya raf'ul hadas, gagantian udu, inya raf'ul hadasul akbar, janabat, gagantian mandi junub. Berarti tanah tu suci dan mensucikan. Jadi sekali lagi, kadada istilah tanah tu igat. Jadi mun ada urang kada sembahyang, entah tukang, entah itu urang bahuma, mengapa kada, anu jar, igat nah jar. Igat tanah, tanah tu kada igat. Pinta. Anu guru ai, inggih, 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 ayolah, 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 tanah tu kada igat. Cuma kami ni handak ai sembahyang. Cuma tilasan kami beluang-luang. Ini banyak banget alasan kada sembahyang ta. Nang iyanya kulir sembahyang. Nah, jadi macam-macam alasan. Anu guru ai nah, tampahan nah beluang, di sini beluang jua. Ngaran tilasan kan? Lain ke pangantin. Andi entah jadi beluang. Ingatakan hari ini, at-turab min satril aurat. Ambil tanah licak, ambil tanah, pupuri pintangan mana yang beluang tadi. Nah, pupuri. Nah, dipupuri. Sahlah sembahyangnya, sah. Seandainya, seandainya, nggih, kada usah nang beluang-luang. Seandainya kada sing salawaran gin di darat. Dada pang urang ini, ini lau aja lau. Harful imtina, bukan iza, bukan in. Harful imtina tu kadada pang urang kapahumaan batilanjang. Ni umpama, ulun melajari supaya jangan kada sembahyang ja. Seandainya kada besalawar, apalagi beluang-luang ha. Ya kalo, kada besalawar nih, ambil tanah licak, pupuri mulai pusat. Baina surah waruk, pupuri itu nah, pupuri pipi burit sama, nah termasuk tiga sarangkai. Paham ai kalo? Nah, ditutup pupuri jua. Allahu Akbar. Nah, iya. Sah kada? Sah. Ulihi dua rakaat sembahyang juhur di perumahan, muru ari. Nah. Datang rakaat ketiga, hujan nam. Batal sembahyang. Napa batal? Kehilangan salawar. Batal. Batal sembahyang, batal. Nah, jadi sekali lagi, at-turab minal satril aurat. At-turab tahur, tahir mutahhir. Itu perlu ditanamkan di utak kita. Kadada alasan tukang, kadada alasan petani kada sembahyang. Tanah itu suci, bukan igat. Bahkan tanah itu mampu menutup aurat. Seandainya beluang. Nah, kita lihat. Lagi suci dari pusat sampai lutut. Jadi aurat itu antara pusat lawan lutut. Cuma ingatakan pusatnya kada aurat, lututnya kada aurat. Pusat kada aurat, lutut kada aurat. Cuma aurat itu antara. Kan kalimat antara, antara pusat lawan lintuhut, ya kah? Nah, cuma beuntungnya itu fikih. Nya setiap fikih ada usul fikih. Coba dangarakan ulun lah. Mudahan kita alim, amin. Nya bededangar ni insya Allah alim. Nggih, si fikih mamadahakan aurat, pusat dengan lutut kada aurat. Karena aurat itu antara, di antara. Aurat laki-laki itu antara pusat lawan lintuhut. Berarti pertanyaannya sama ini, pusat dengan lutut apakah aurat? Jawabannya kan kada aurat. Kan aurat tuh antara. Nah, ini fikih. Fikih. Lalu kita belajar usul fikih. Kitab Al-Luma, Asbah wan Nadzair, kitab Waraqat. Ada kaidah usul fikih, ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Barang nang wajib kada sempurna kecuali dengan sebab itu wasilah, maka wasilah itu hukumnya jadi wajib. Nah, menurut usul fikih, pusat dengan lutut wajib ditutup. Paham sudah? Menurut fikih, pusat lutut kada aurat. Fikih. Menurut usul fikih, pusat lutut memang kada aurat tetap, cuma wajib ditutup. Karena mun pusat kada ditutup, khawatir kaloko taturun. Paham ya lah? Ini nang pundukan-pundukan nang mandi di sungai Antasan, sungai irigasi. Inggih, ulun pasan lawan pian, munnya mandi, tali salawar tu kancangi saikit. Kada ni bujur. Karena pian munnya mandi, biasanya salawar tapung ni ngaran basah, inya anu, apa ngarannya? Telurui, telurui, apa lagi bahasanya? Telurut, apa? Tabeluyu, apa? Tabeluntui, yang banyaknya bahasanya. Pokoknya telurut, taturun, taturun, taturun. Munnya taturun, ya nang kalihatan buru ari-ari. Nah, kada bulih lah. Cucuk semalam kita membaca manakib Datu Taniran kah? Datu Taniran mandi di batang sungai, sidin kada pernah, sidin kada bebaju. Jadi mandi itu besalawar tapung, bebaju kaos. Ayo pundukan, handak mirip Datu Taniran pian. Mandi di irigasi itu jangan kada sing bajuan. Jadi basalawar, babaju, jarat, jadi mandi ja. Langkar sama itu tuh beuntung aja. Jadi jaga aurat lah, jaga karenanya taluluinya, talului, talului itu aurat namanya. Jadi sekali lagi itu masalah aurat laki. Jadi munnya tatutup sudah usat lintuhut, Allahu Akbar. Sah kada sembahyang? Sah. Ini masalah sah lah. Masalah adab belum lagi. Masalah adab belum. Pian jangan keluar, Mak. Sembahyang salawar katuk pada-padanya, jangan. Ini kisah sah, kisah sah, kisah sah. Karena urang bahari barangkali zaman Nabi Muhammad tuh ngalih mencari baju dua, tiga, ampat buting tuh ngalih. Kita wayah ini beuntung ai, masya Allah, tabarakallah. Di lamari itu betuyuk baju, besamut lah pulang. Jaka dibariakan seharusnya. Ini besamut. Ya kalo? Napa kawin mulai baju S ukurannya sampai ke L, ke M sampai ke L. Urang munnya awak tuh beganal, baju halus tuh beriakan. Sayangnya jar. Sayangnya itu nang diberiakan, nyaman bepahala. Entah. Nah, sama itu tuh lah. Kalau orang bahari itu barangkali baju dasar sedikit. Seperti lutut untuk laki-laki atau seluruh badan, seluruh badan kecuali muka dengan dua telapak tangan untuk perempuan. Jadi bebinian hati-hati jua nih tuh lah. Ini bebinian nang ini nah, ada mukana nang wayah ini nang kalau mukana bahari tu beitu nah, beapa ngarannya nang becincin. Jadi munnya betakbir tu kada, munnya betakbir tu kada taulului. Ni aurat nih bebinian ai nang ini nang peputihan ni aurat. Jadi munnya te itu nah kada sah tu sambahyang ta. Amai kala inta. Atau mukana nang bepanggal. Bepanggal kah bebalah kah? Yang ada atasan ada bawahan tu mukana napa ngarannya? Bepanggal, bebelah tu rabit lih. Ii bujur jua. Inta. Tuh hati-hati tu rukuk. Karena kan munnya rukuk, bebinian, bebinian. Munnya rukuk tejuntai. Munnya tejuntai, nah tangannya kelihatan mulai samping. Nah tu hati-hati. Nang mukana nang beapa tadi? Bepanggal. Urang bahari mukana nang kaya dastar nang salajur tu aja, nang wayah ini kan anu bagus pang jua bepanggal tu bagus haja jua. Mangapa garang ibaratnya sambahyang tarawih, ka langgar, ka masigit, anu bawa bawahan haja lagi. Kada bawa kan atasnya sudah jadi kerudung. Dinta. Cuma kejadian bahari ulun jadi imam tarawih di kampung. Jadi imam tarawih, sakalinya bebinian abut di belakang tetawaan. Uma ulun teganggunya bebinian tetawaan. Jadi alhasil tuntung tarawih, anu betakon lawan arwah mama, "Ma, apa julun di belakang tetawaan?" Dimapa kada tetawaan urai. Anu ada urang tabawa kalambu. Astagfirullahaladzim. Rupanya kan atasannya tuh iya sudah. Nya sama pada buruk mirip. Jadi juhut nang anunya bawahan. Rupanya bawahan itu kalambu. Sama tapaimbai menjemur. Cucuk ai kadada luangnya. Kadada luangnya haja. Kalambu. Dimapa kami kada tatawaan? Cucuk jar ulun. Dintu sampai kaluar kadangaran urang tatawaan di belakang. Padahal guru kada ceramah, sembahyang ja. Nah, itu, jadi itu pang lah hati-hati jua binian nang bamukana nang bapanggal tadi teh. Urang bahari itu salajur nih tetep nah, salajur. Cuma ulun lihat di Makkah tuh dasar kaya itu pang jualannya, kaya kita nih baju nih kayanya. Dintu kalau kita tulak baumrah babinian tuh nah bahaji kada tapakai pang mukana basalajur tuh. Sang urang pucung. Kubut-kubut mulai gadung. Ajur pucung bajalan. Coba lihat di Makkah tuh nya dasar kaya dasar itu bapanggal jua, nya dasar kaya baju. Baju. Jadi babinian ai nang hadir di belakang tu nah. Nggih. Pian kadada alasan kada sembahyang karena kadada mukana. Tu kadada alasan. Mangapa gerang? Kita kan sembahyang atau di luar sembahyang, mun kaluar pada rumah wajib kada nutup aurat? Wajib. Berarti pakaian pian munnya menutup aurat, berarti pakaian yang ada tu kawalah diulah mukana. Apa kada? Jadi ada bebinian tu kada sembahyang. Napa kada sembahyang? Aku ja kada tabawa mukana jar. Itu baju di awak tu pang kadakah mukana? Mukana sudah. Jadi kadada alasan bebinian kada sembahyang, alasan kada tabawa mukana, dusta. Mengapa garang? Karena bebinian itu mun keluar rumah wajib nutup aurat. Berarti munnya baju hampian menutup aurat, berarti baju nang ada sudah kawa jadi mukana. Inta, kada pasti nang mukana nang yang putih itu. Jadi kadada istilah kada sembahyang gara-gara kada tabawa mukana, nyatakan. Nah, sudah. Firman Allah Ta'ala, "Ya bani Adam khudzu zinatakum inda kulli masjidin," ay inda kulli sholatin. Artinya, wahai anak-anak Adam. Anak Adam kita, ya kah? Wahai anak-anak Adam, ambil ulih kamu akan pakaian kamu. Jadi zinah itu artinya siap. Artinya pakaian. Bulihlah baju nang paling larang. Bulih. Bulih. Bahkan ngintu jua nang langkar, beuntung ai. Jangan mahadap Tuhan, mahadap Tuhan sama acara Maulid Nabi Muhammad nih nah. Anu, jangan tulak tuh baju kaos. Ka pangantin, ka pasar, acaraan, baju harat-harat baju. Sudah nang acara Maulid Nabi Muhammad, baju kaos wara. Atau sembahyang lawan Tuhan, bakukutangan ja. Inta. Kada bujuran. Inta. Ulun beisi abah mintuha, sidin guru, nggih. Sidin tuh masya Allah tabarakallah, sidin kada mau makan mahadap nasi baju kaos. Sidin bebaju anu, bebaju. Bebaju apa? Jadi dasar mahadapi nasi itu kaya mahadapi raja. Kada mau baju kaos, baju kaos yang di dalamnya udah masih. Sidin bebaju. Jadi ulun tuh melihat sidin sama itu umpat jua bebaju angin tetah dinto. Berarti ulun memaham sawat mahadap nasi aja kada baju kaos, apalagi mahadap Tuhan. Kada mau, kada punya langkar-langkar mahadap Tuhan tuh langkar-langkar. Ujar kita ini habis aksi kah? Jangan ka pangantin aja habis aksi. Mahadap Tuhan mah, ya Allah ya Rabbi, mukana 3 bulan kada sing tapasan. Diculup ka sungai timbulan saluang. Alahan pada putas. Umpama nih contoh nih lah. Nah, jadi beuntungnya langkar-langkar pundukan nih sama aja pundukan lah. Di pundukan nih kada gampangan urang nang zuhud. Dinta tuh asik mengaji, cuma tetap aja pundukannya dijaga, baju pakaian tuh nah. Inta. Jadi jangan baju pian tuh ya nang mengaji beisukan tang hari, mengaji sore, mengaji malam, semingguan itu aja baju. Inta. Kawan nah mun di higa mencium bau gatah jar. Padahal kada manurih kada gawian. Kada nih bujur, bujur pandiran tuh bujur. Anu, bau ari jangan bau, harum-harum buntung. Harum-harum buntung mahadap Tuhan tuh harum-harum. Nah, nyata hidung urang beri maras. Nggih, hampian taguh. Urang kada taguh. Nya ampun diri taguh rajin. Taguh. Taguh ampun diri tuh nang kaya urang Alabio jua. Bau itik tuh kada lagi taguhnya bau. Nya kan hari-hari mencium itik. Bau itik tuh. Urang nang Banjar nah hamba ilang ka Alabio Hulu Sungai semalaman kada guring, tahi itik naik ke rumah. Kada tuh bujur pandir ulun ta. Bujur inta. Jadi kalau hidung nang urang mahirnya taguh sudah, nang kaya gatah jua ai. Nah, dinta. Jadi kita pundukan ai baju tuh beresih gitu, paham ai kalo? Dinta. Saurang kada mencium pang lagi, nya taguh. Urang di higa beri maras. Bau haring-haring. Bau ari. Jadi harus beresih, jaga kebersihan lah, menghadap Tuhan tuh langkar-langkar. Dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napa ujar Nabi? "Idza shalla ahadukum," apabila sembahyang, ada ya artinya. "Idza shalla ahadukum falyalbis," labisa yalbasu, "falyalbas tsaubahi," tasniyah. "Fa innallaha ahaqqu man." Nah, tolong bagusakan. Tuh tasalah citak, tasalah katik. Bacaannya bukan hamzah, mim, mim. Jadi fa innallaha ahaqqu man yuzayyanu, fi'il mudhari di majhul. Yuzayyanu lahu. Artinya, apabila salat salah satu kamu, maka hendaklah memakai dua pakaian, garisi dua pakaian. Sunat. Ini namanya mustahab. Ini namanya adab. Memang tadi had wajibnya apa had wajibnya? Had wajib yang penting pusat lawan lintuhut tatukup, berarti sah haja tapih sebuting. Tapih nah. Pusat lawan lintuhut. Allahu Akbar, kada sing bajuan. Sah. Atau besalawar katuk. Allahu Akbar, sah. Ini kisah wajib aja, kisah wajib. Nah, jadi oleh karena itu ada had wajib, ada had sunat. Nah, adab itu jatuhnya ke sunat. Oleh karena itu nang langkarnya itu saubaihi, dua pakaian. Apa guru dua pakaian? Di kitab Muhadzab seperti gamis wa izar, au gamis wa sarawil. Ini gamis nah, ini nah gamis nah, ini gamis. Gamis, begamis kita ini gamis ngarannya. Ini jangan dipadan baju daster, jangan. Ya kalo. Nah, gitu. Jadi urang nang pasik haja, ada kalo jar bahari nang abah guru memakai gamis, pakai taileasan warna pink kah? Ada nang menyambat sidin, apa jar memakai daster. Nah, gitu. Katulahan aja. Nah, gitu. Jadi kada boleh kita. Inya gamis ini, inilah pakaian urang Arab. Pakaian urang Arab dasar begamis. Urang Arab tuh dintu buntung ai. Abu Jahal gin begamisnya. Nya dasar libasnya sama ini. Libasnya urang Arab tuh gamis. Nah, jadi begamis sebuting sudah kalo. Nah, tambahi pulang betapih. Betapih. Nah, jadi kan tanyaman sembahyang tuh takandal. Takandal, paham aja lah? Inta. Atau begamis cuma besalawar. Nang langkar lagi sama ini, begamis betapih plus besalawar. Itu nang langkar. Inta. Mengapa garang langkar? Tanahap inya. Takandal. Inta. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, makruh duduk besila. Ini besila barataan nah. Nah, sila barataan. Makruh duduk besila apabila urang nang besila itu kada besalawar dalam. Tuh ingatakan tak? Pian mun kada besalawar dalam, jangan duduk besila. Karena pian kaina munnya maalih sila panat itu bisa tekencang, munnya tekencang ya kelihatan apa tuh, tiga sarangkai itu ai pulang. Nah, ninta. Bebinian sama bebinian ai, bebinian nang bedastar-dastar. Inggih, pian munnya makan duduk besila atau anu besila, inggih makruh besila mun kada besalawar. Jangan, kena takancang-kancang kelihatan. Sarang apa kada tahu jua. Hati-hati tuh, bujur pandir ulun tuh bujur. Apalagi urang nang beumrah tuh memakai nang apa, lalakian kada besalawar. Dasar asli kada besalawar. Jadi oleh karena itu, itu adab ngarannya. Nah, sudah. Napa pulang sambungannya? Karena Allah Ta'ala lebih berhak diagaki. Diagaki itu apa ya? Dibingkingi, dihiasi daripada manusia. Ada bahari buntungnya pundukan. Pundukan ja urangnya, pundukan. Pundukan. Si pundukan ini kan kada bebini kalo belum. Nah, kawa banget maamalakan. Si pundukan ini setiap malam munnya handak guring ikam, ya Allah ya Rabbi, betapih, besalawar dalam, bebaju kaos, beminyak harum, saban malam guring kaya itu. Punya aksi bingking pang. Jadi pundukan ini ditakuni, napa pian jadi sama itu ha? Kalau kita kan guring biasanya beberang aja, ada nang kada sing salawaran lagi. Jawabannya sama ini, ulun jadi sama ini bapakaian bagus, ulun bawa guring, ulun mengharap mudahan bemimpi Nabi Muhammad. Paham sudah? Handak badapat Nabi Muhammad ja niatan. Ninta. Guru, yang kami nang kawin ni pang kayapa guru? Kada papalah dulu kada besalawar. Karena Kaina sudah tugas selesai, hanyar basalawar. Minta arah kada paham. Nya paham ja kainanya. Minta. Bujur tu kam bujur. Mengapa jar? Harapan hati mudahan malam itu bamimpi Nabi Muhammad. Bamimpi Nabi Muhammad. Kita kada mungkin sakulah bamimpi Nabi Muhammad mun kaya tampah kalihatan, kada sing bajuan, baudu kada. Cucuk kada suah bamimpi Nabi Muhammad tu cucuk. Cucuk. Jadi mun handak bamimpi Nabi Muhammad pundukan ai, inggih, ni mamadahi diri ulun jua, inggih, kita tu saban malam baudu, inggih lah, batapih, basalawar dalam, pakai baju kaos, bawa guring. Sambil barabah baca salawat, insya Allah bamimpi Nabi Muhammad. Munnya mau pian malam tu kada sing bajuan, batapih kada sing salawaran, dimapa handak bamimpi Nabi Muhammad? Inta, anu kada mau masuknya, napa garang anu roh tu, anu kita tabuka aurat, kita kelihatan aurat. Jadi adabnya sama itu urang bahari itu sama itu. Anu inta, tu guring tu lah, apalagi menghadap Allah sembahyang. Faidatun. Ini satu faidah. Kesempurnaan pakaian ada empat. Nah, jadi kamalul libas arbaatun. Jadi kesempurnaan pakaian ada empat. Apa kita ni bapakaian berataan? Buka Syarah Arba'in Nawawiyah. Di dalam Syarah Arba'in Nawawiyah, kita manusia bisi jasad. Kita ni kan ada jasad, ada roh. Jasad kita pasti berhajat tiga. Makan, minum, pakaian. Ya kah? Lau hubisal ma'u wat ta'amu alal insani. Seandainya ditahan makanan dan minuman atas manusia, salasata ayyamin, mata jawabnya iza. Apabila manusia tu kada makan, kada minum, 3 hari ja kada makan, kada minum, mati. Mun kada percaya, jangan dicoba-coba. Bebulikan ngalih. Amai lah, kada makan, kada minum. Nah, mun ada urang pulang makan, cuma kada sing minuman. Ni umpama, makan, kada sing minuman. Asyratu ayyamin mata. 10 hari hanyar mati. Anu, talambat matinya. Inta. Nya ada makan nang, cuma minum kadada. Inta. Itu kira-kira sangkal jua pang. Eh, aja. Eh, aja. Inta. Ya nang di aruhan tu kacawan minum tu ya tu. Mahadang banyu lambat. Itu tu. Terkadang itu tu pang lah, bebinian tu terkadang betatap tu nang barang sapili bisa kada ingat. Contohnya kacawan. Nang lain sudah, kacawan belum. Atau banyu belum. Nah, itu tu. Lah, yang ketiga, yang ketiga seandainya manusia pulang minum kada sing makanan, salasuna yauman mata, 30 hari hanyar mati. Nah, dinta. Berarti pahamannya kita berhajat makan, kita berhajat lawan minum, kita berhajat lawan pakaian. Coba buka tafsir. Nggih, buka tafsir. Di dalam tafsir ada arti ardun. Kan ada sama, ada ardun. Sama tu langit, ardun tu bumi. Al ardu lugatan, bumi secara bahasa Arab, istiqaq kalimat, al ardu lugatan, al aklu wasyarabu. Bumi itu artinya secara lugat makan lawan minum. Jadi tanah tu makan, tanah tu minum. Di mana yo bukti tanah tu minum? Hujan. Kita ni kaya apa aja derasnya hujan, tanah tu siap meminum. Guru, napa kita banjir ha? Sungai Kacang Sekumpul tu, dada tanahnya kita aspal lawan samin. Dimapa kada jadi kolam renang? Paham ai kalo Bontang? Tanah tu inya katuju banget minum. Kaya apa aja derasnya hujan, banyu tu siap maisap, syarab tu maisap, maminum. Jadi tanah tu minum artinya. Yang kedua makan. Oleh karena itu kan manusia munnya mati, daging kita liddudi wat turab. Daging untuk ulat, tulang untuk tanah. Berarti tanah memakan kayu di bawah tanah dimakannya. Kayu tu japuknya. Apalagi tulang kita nih, kecuali plastik kada kawa dimakannya. Plastik kuat di dalam tanah, kada dimakannya. Kada kawa makan plastik. Gitu. Nah, berarti tanah itu, nah, manusia dari mana manusia? Manusia dari tanah. Berarti munnya manusia dari tanah, berarti awak kita ardun. Roh kita samaun. Karena roh itu kan kembali ke langit. Sedangkan awak kita munnya mati kembali ke bumi, ke tanah. Berarti awak kita ni hukum bumi. Al-ardu lugatan al-aklu wasyarab, berarti badan kita pun berhajat makan lawan minum. Yang ketiga, badan kita berhajat lawan pakaian. Kada mau kada bapakaian. Musim dingin, pakaian kandal-kandal, tebal-tebal. Musim panas, nang tebal humap, yang tipis-tipis. Cucuk di dalam kitab Bajuri, masalah napakah urang kawin, masalah libas pakaian, itu satahun dua kali. Karena di Makkah itu musimnya dua jua, musim dingin dengan musim panas. Jadi mun kawin pundukan ai wajib memakaiani bini satahun dua kali. Ulun beuntung ai kawin bulan Sawal. Pundukan ai kawin bulan Sawal. Kawin bulan Sawal. Imbah Sawal, Julka'dah, Julhijjah. Di bulan haji, hari raya nah, ulun di masigit titik banyu mata. Ulun ni nah di masigit titik, isak-isak. Urang belum khutbah belum lagi, sudah manangis badahulu dah. Anu hati bahutbah badahulu. Hati ni nah mahutbah badahulu. Nya kan belajar ilmu kalo. Jadi hati ni rancak mahutbah inya. Coba kada beilmu, siapa nang mahutbahi hati? Nya diri kita jua mamadahi kita. Urang beilmu tu diri kita mamadahi kita. Lain kita kada beilmu, ya nang mancari guru mamadahi kita. Manangis hari raya. Napa nang ulun tangisakan yo? Nang ulun tangisakan kada kawa manukarakan baju hari raya bini. Pundukan ai manangis. Intu, ya Allah ya Rabbi, ulun nah hanyar kawin 2 bulan, kada kawa manukarakan baju raya bini Idul Adha. Nangis ulun. Kacapatan kawin pang jua. Inta. Handak kada kawin, umur tuha jua sudah. Pulang. Sebenarnya kalau mau umpati fikih, fikih itu kan pecah empat. Fathul Muin, I'anah kah? Fikih itu pecah empat, rub'ul ibadah. Rub'ul ibadah. Rub'ul muamalah. Muamalah itu pinjam meminjam, jual beli. Ya. Rub'ul munakahat, kawin. Hanyar rub'ul jinayat. Gitu kalau kita pikir ta ampat rubu. Seharusnya munakahat ini imbah muamalah. Ya Allah, imbah nang bedagang, beusaha, hanyar kawin. Jadi pertama ibadah, beilmu, beamal, hanyar beusaha, berarti beduit. Imbah nang apa beilmu, beduit, hanyar kawin. Nah, bini ini beuntung ai, untung banget inya. Napa gerang? Laki alim dan beduit. Yang maras ini, kita ini imbah rub'ul ibadah langsung jumping kawin. Handak kawin, kada kawin, umur salawi dah. Jadi ulun kada memperdulikan rub'ul muamalah. Kita ni melingkawi Fathul Muin, bujur ai saban tahun membaca Fathul Muin. Cuma kada tabaca nang memaham. Jadi kita ni jumping dinta. Napa jadi jumping? Kita ni tasawuf kita kuat. Napa tasawuf kita? Bini tu makan haja kaina. Dintu kalau bini tu makan haja. Dasar makan jua, cuma iwak karing. Paham lah? Kah, ni mahayal lah, boleh lah kita mahayal. Yuk kita mahayal yuk. Anu mudahan kita sugih lah. Inggih, amin ya Allah, mudahan sugih. Nah, ulun mahayal lah. Ulun mahayalakan anak lalaki nah. Anak lalaki mahayal. Mudahan sugih. Jadi anak tuh disakulahkan sampai alim, sampai beilmu. Kaina inya bulik, ulahakan usaha inya. Ya kah? Nang inya ada pemasukan nang saban minggu kah, saban bulan kah, nang apa kah? Ada hanyar dikawinakan. Bah kada betaha tuh beampik bininya tuh, minantu sorang tuh beampik. Laki alim, pemasukan ada. Minta dintu hayalannya. Kalau ulun kada jua, ulun jumping tadi. Kuat banget pang tasawufnya tadi. Nya bini makan ja. Inta. Ha, gitu ta. Ini mahayal, mahayal, mahayal. Sabuting lagi ulun mahayal lah. Inta. Mun beanak mudahan bisi anak bebinian. Tadi anak lalaki, sudah dah kita hayalakan. Sudah dah hayal. Ini malam ini mahayal aja spesial. Beisi anak bini-bini pulang, bini-bini pulang lah. Kita mahayal anak bini-bini. Nggih. Duit jujuran, kita belajar fikih. Duit mahar, duit jujuran itu berapa jujuran, umpama 50 juta. Malarangnya aja pundukan. Dimurahi barang. 30 aja nah. 30 juta. Umpat betakon. Mahar 30 juta tu ampun bebinian nang kita kawini atau ampun mintuha? Ayo pikih-pikihnya. Ampun bini, bukan ampun mintuha. Ini jujuran 50 juta. Kawin malam pertama, nang lalakian nang maunjuki 50 juta tu bingung. Napa gerang? Anu, tilam-tilam kapuk, ranjang-ranjang wasi nang bebunyi nang cikut, cikut jar. Supan anu sakali mangguyang tu bebunyi ka sebelah. Inggih, lamarinya biasa, pupurnya biasa. Ai, kamana li? Aruhannya didangar, aruhan nang aruhan bebiniannya tuh, aruhannya biasa aja. Napa gerang? Nasi soto aja aruhannya, ayam saikong diricik sakampungan. Kuah sop tuh dintu kalo sakampung diricik sakampungan, saikong ayam. Artinya kada keluar banyak duit gitu tuh nah. Jujuran 50 juta. Jadi ujar nang laki pengantin, anu ding, umpat betakun ding lah. Kan kaka jujuran ikam kan 50. Ini kalau dihitung-hitung ding ai, nang rupanya laki ni pedagang jua. Harat mahitung nang tilam ranjang nih, ni kada sawat nang 10 juta kada sawat. Aruhan ulun dangar pian anu haja nasi gaduh-gaduh apa nasi soto aja, ayam saikong diricik sakampungan. Itu kira-kira paling kada banyak habis duit. Kamana 50 juta? Ujar nang bini tuh di buah rumahan. Di buah rumahan deh. Jingok itik. Oh, sakalinya mintuha nukar itik. Nah, anu bu untung ai duit mahar itu ampun bini. Kita mahayal yo, kita mahayal yo. Yo, yo, kita mahayal. Mudahan sugih. Sugih tu amin banar. Mudahan sugih. Jadi kaya ini aja mahayal bu untung lah, niatan hati, umpama jujuran anak umpama 50 juta nih umpama lah, umpama 50 juta jujuran anak, tukarakan ka ranjangnya, anu, taka tilamnya, segala lamarinya yang inya pakai tah. Nah, kita mahayal, mudah-mudahan aruhan tu mudahan duit kita. Magun jua bekisah sugih tadi. Kisah beduit. Minta ya kala. Daji punya duit kita nah ada sisa duit. Tukarakan ka galang ka amas kah. Kalau ku apa kayaknya bemudal kaina. Hayal. Kita kebanyakannya urang kampung, ulun kada tahu urang Martapura, urang kampung biasanya rajin duit jujuran tu digugut, diambil. Tu gin kada bapadah kada jua. Anu nak ai, ni nah duit mahar ikam, kami tukarakan ka lumbu, ka bawang, kan itu rajin, ka palaminan, siwa, macam-macam ta. Dintu, inggih ma ai, kada papa rida banar. Dintu, mun kawa, mun kawa, ni mun kawa, mun kawa nang itu ampun saurang. Jadi duit mahar itu tukarakan ka galang anak. Sudah paham? Paidah kesempurnaan pakaian ada empat. Pertama, niat menjunjung perintah. Niat menjunjung perintah Allah Ta'ala, yakni menutup aurat. Sahajaku bebaju menjunjung perintah Allah, yakni menutup aurat. Bukan untuk berlaga. Berlaga tu apa? Bepuya-puya, sombong, sombong. Nah, sombong. Jangan, kada bulih. Ulun paling sanang ada kalimat al-bazazah minal iman. Al-bazazah minal iman tu artinya sederhana itu termasuk daripada iman. Jadi baju itu kada terlalu larang dan kada jua terlalu murah. Terlalu murah dihinakan urang, terlalu marang saurang jaga hati. Anu lakon tu nang mudil apa ya, mudil bisalah nang sederhana itu lah. Itu sederhana. Kita terkadang apalagi pangantinan tu lah, itu pang jar ulun, pangantinan tu habis aksi rajin, habis larang. Inta. Ada nang urang bapanampilan tu ulun dengar sampai-sampai manyiwa-nyiwa bu untung ai pakaian tu, tas manyiwa, baju manyiwa, sepatu manyiwa. Han, dimapa? Sampai motor ke pengantin marintal manyiwa aja jua. Jadi sangkan urang banua tuh sugih, padahal siwaan saalaman. Saking handak gayanya hidup. Manusia ini kebanyakan gaya. Kebanyakan gaya. Anu, mudahan hidupnya apa nang ada aja. Amin ya Allah. Paham ya kalau buntung lah. Nah, itu. Syukuri apa nang ada itu nah. Baju nang ada itu anugerah. Jadi niatan menutup aurat, kada usah niat handak bemiwah-miwah, beharat-harat lawan urang, kada usah. Kada usah. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Yang kedua halal. Nah, jadi baju tuh harus halal, bukan haram dan syubhat. Sekalipun sedikit darinya, seperti 1 dirham haram dari 10 dirham yang halal. Nukar baju harganya 10 dirham, 9 dirham halal, sadirham haja kada halal, jangan dipakai. Napa gerang? Sambahyang kita soh, cuma pahalanya kada ditarima Tuhan. Karena di dalam baju kita ni tabuat ada nang kada halal. Madaha tu mun pasil tu kan terpisah. Karena baju ni kawa dipacul. Nang kaya apa makanan nang haram le? Makanan nang haram. Nya makanan tu kan jadi darah, jadi daging, itu pang jadi mutasil tu. Kalau baju kan kada daging, kawa dicabut, itu gin kada ditarima Tuhan sambahyang. Mudahan kawa menjaga parut. Amin. Minta. Mudahan kawa menjaga parut kita. Amin. Cucuk urang bahari, buntunglah ampun maaf, buntunglah ampun maaf. Kita kan maniring-niring jua rajin Idul Adha tu nah. Mengapa wayah ini sapi kambing wayah ini banyak amuk? Disambalih tu nya amuk. Kalau bahari tu beuntung ai, nggih, ulun bisa tadapat kambing tu handak disambalih kada batatalian, inya barabah badahulu. Ma ai, pian lagi kakanakan tu manangis nah. Maiti sapi, kambing tu model kaya pasrah. Sapi dintu jua inya. Mangapa garang yo sapi bahari, kambing bahari ketika handak disambalih, inya kada hamuk banar inya. Bahkan inya barabah saurangan karena inya tahu nang mamakan dagingnya urang nang panahajud. Nang mamakan dagingnya urang panyambahyang. Nang pamakan dagingnya urang nang katuju nuntut ilmu. Mangapa sapi wayah ini hamuk? Barangkali inya manahu jua sako. Napa garang nang mamakan daging inya kaina macangan urang kada sambahyang. Daging kena jadi darah. Darah jadi daging manusia. Berarti daging sapi itu kaina jadi darah, jadi daging manusia. Manusianya kada sambahyang, masuk neraka. Berarti si sapi itu dagingnya masuk neraka. Itu nang sapi itu amuk. Ada kalau melihat sapi amuk kada disembelih, sampai penyembelihan gin tarabang. Karena tinjak. Lawan lading-ladingnya tarabang, lawan urang-urangnya. Nah, itu tuh ulun kada hakun nang menyembelih itu. Kalau ku tarabang. Gitu. Anu itu urang bahari buntung lah. Jadi jaga banget parut. Jadi makanan nang haram, makanan subhat jangan sampai masuk ka parut. Itu inya jadi darah daging, itu mutasil. Baju haja nang infisal, nang munfasil, nggih, sedikit ja, 1 dirham ja daripada 10 dirham yang halal. Allah kada menerima sembahyang pahalanya. Sah-sah ai. Nah, mudahan kita ulih nang halal, amin. Anu, dangarakan ulun, ada tiga macam yang merubah karakter kita. Tiga macam. Satu, lingkungan. Jadi pundukan pantut banar itihi lingkungan. Kita ni bersyukur di Martapura ni saban malam tadangar urang bamaulitan. Kada pang maniadaakan banua nang lain. Kada, ini bujuran. Dalailnya, burdahnya kita Martapura ni, masya Allah, maulitannya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, gitu ta. Jadi lingkungan ini mempengaruhi lawan manusia ini, satu lingkungan. Yang kedua, kawan. Hati-hati mencari kawan lah. Wa min syarti suhbah ayyastashiba man fauqah. Syarat mencari kawan, cari kawan tu talabih pada saurang. Kita sudah picak, jangan mencari kawan nang sama picak. Kena tadua sasat. Nang picak ni cari nang talabih, nang talabih tu kan nang melihat. Ya rajulan khuz biyadi, jadi ada nang manuntun saurang. Jadi urang bungul jangan bakawan urang bungul. Kena tadua. Ya kalo, tadua nang sasat. Yang si bungul ni baparak-parak ka urang alim, baparak-parak ka urang alim. Mudahan tajangkit ilmunya. Itu kalo syarat bakawan. Jangan urang guring bakawan urang guring. Tadua malayur. Cari urang guring bakawan urang bangun. Nyaman ada nang manggarak. Sudah paham? Wa min syartis suhbah ay yastashiba man fauqah. Cari kawan nang talabih pada saurang. Jaga lingkungan, jaga makanan. Yang terakhir, apa tadi? Kawan lah. Yang ketiga, jaga makanan. Lingkungan, kawan, makanan. Inya munnya halal masuk ka parut, insya Allah katuju baibadah. Kulu minat thayyibat sambungannya. Kulu minat thayyibat sambungannya pasti wa'malus. Kulu minat thayyibat sambungannya wa'malus. Berarti mafhum mukhalafahnya, munnya subhat masuk ka parut, tiring ja gawian makruh katuju. Munnya haram masuk ka parut, tiring ja maksiat katuju digawinya. Munnya halal masuk ka parut, taat ibadah nang digawinya. Berarti makanan tu maubah karakter. Ujar Nabi Muhammad, "Ar-radha yughayyirut taba'." Itu hadis Nabi Muhammad. Ar-radha, radha tu banyu susu. Mudahan ulih bini nang salihah, nang penyembahyang, nang menutup aurat, lalu inya kena menyusui anak saurang, anak saurang jadi urang saleh kena. Munnya bini kada sembahyang, bini membuka aurat, dimapa handak alim anak saurang, dimapa handak pintar, mamanya, mamanya banyu susunya tu nah dari urang kada penyembahyang. Banyu susunya tu nah dari bebinian kada penyembahyang. Dimapa anak saurang kena beuntung? Itu Imam Harmain, abah sidin. Rupanya Imam Harmain ini lagi halus disusui ulih budak. Budak ulih sidin. Takana, kamanakah mama sidin? Manangis Imam Harmain. Masuk abahnya Imam Harmain, maitihi, apa dah? Jangan disusui anak ko. Jangan disusui. Apa dah, Imam Harmain tu muntung sidin dikucik sidin tu nah. Apa kakanakan sampai muntah susu. Itu gin Imam Harmain baucap, setiap aku mutalaah kitab fikih, mun aku kada paham, itu asar banyu susu selain mamaku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Urang bahari itu jaga banget makanan tuh, jaga banar makanan. Jaga banget. Jadi makanan dijaga, kawan dijaga siapa, lingkungan di mana. Ya urang bahari hijrah-hijrah tuh itu ta. Mudahan paham insya Allah untung lah. Nah, itu ta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Yang ketiga, sesuai dengan syariat. Karena banyak berpakaian tetapi hukum bertelanjang. Seperti pakaian zaman sekarang. Napa? Daiqun. Daiqun itu apa? Kantat. Kantat tu bu untungnya hukum batilanjang. Bujur ai manutup aurat. Nah, tampaha salawar apa itu ngarannya ta? Anu salawar apa ngarannya? Salawar legging. Seharusnya salawar legging itu salawar lapisan dalam, di bawahnya lapisan luar. Jadi lapisan dalamnya apa? Salawar legging, tahu ya legging lah pondokan lah. Salawar legging tuh bu untungnya ke batang nyiur gin masuk. Ya, bainatan tuh napa? Salawar legging ta. Uma kantat banget, bicanya kalihatan. Tahu bica? Bica tuh biding cawat. Bica ngarannya. Eh jar, bica kalihatan, eh jar. Bica tuh biding cawat. Jadi ada kakanakan nakal pian, inya beruku, beruku inya. Rupanya bebinian ini bejungging kalo betunduk, nangapakah lalu kelihatan bica tadi. Biding cawat tadi kelihatan mulai belakang belahannya. Sakalinya diandakinya nang habu ruku. Nah, diandakinya. Apa ada bebiniannya amuk, oh, panas, panas, panas. Dinto sarik bebinian, ampun maaf jar, aku ngira ja asbak ruku jar. Mirip kalo asbak ruku tuh yang bebelahan itu nah. Arwah Guru Saman bahari jar ada babinian kada bakarudung. Guru Saman, Abah Guru Sakumpul bakisah. Anu, anu, oh babinian jar sidin. Burit ikam kelihatan. Burit, burit kelihatan. Jadi cangang ai Ka Indruk. Ada guru ai, ada rabit kada. Bagus ja. Burit ikam kelihatan sih. Kada guru ai, nah bagus di guru ai. Oh, jar sidin kapala ikam tu nah ditukupi karena kapala itu seperti burit, wajah sabahnya aurat. Urang ahli balaghah isti'arahnya tu dintu. Seharusnya menutup kapala itu supan karena kaya apa kita supan tabuka burit. Jadi nutup aurat tu harus sebagaimana menutup burit harus. Mudahan paham insya Allah. Insya Allah paham. Jadi hati-hatilah lawan babinian jua munnya badastar-dastar kah jar urang. Jangan dastar tu talalu tipis. Apalagi urang nang tinggal di pinggir jalan raya. Itu kan bisa kalau bis lalu anginnya kan kencang kalo, angin tu kencang. Baju acil tu badastar. Jadi mun kana angin mudil nah babantuk gunung Fujiyamanya babantuk. Gitu. Nah, tu bujuran pandir ulun tu bujuran. Intu. Ulun paling sanang babinian tu mun bajakit-jakit balapis-lapis. Sanang banget tu bapundut-pundut nang kaya iwak dipais tu nah. Kemudian pulang yang keempat, jangan bernajis karena tiada sah salat dan menyakiti hidung saudara muslim. Kemudian pakaian di atas inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak baumrah bahaji, mudahan dapat bini nang salehah, nang ditindak mudahan dapat laki nang saleh, mudahan anak cucu kita, juriat kita sampai hari kiamat saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Nas'aluka ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu.